Tapi pas gua ada bawa ginseng, kalian kecil biasa nggak pernah bawa ginseng ke sport club. Jadi saya bilang, oh dia batuk, saya bilang, sini dong. Wah nanti lu makan ya 1 sendok. Kalau ada batuk, kamu cepet-cepet ke toilet, keluar, itu pasti ada dahak, saya bilang. Terus? Ya udah, terus saya coba, saya minum. Terus abis itu saya langsung pupuknya aja, nggak pakai air lagi. Terus saya turun, terus rayaknya keluar gitu. Terus kenapa? Rayaknya keluar? Iya gitu. Ya udah. Terus udah selesai yoga, terus saya tempat dia. Bilang, nih mau nggak minum? Ya udah, langsung saya ambil 2 kaleng, langsung saya minum. Terus udah itu pas saya minum 3 hari gitu rasanya kayak muntah gitu, muntah gitu. Kayaknya udah Mi, nggak mau lagi deh. Ntar makan obat dulu deh. Kalau udah bahaya baru saya mau minum ginseng lagi, saya bilang gitu. Terus kata Mimi, jangan, katanya gitu. Kamu minum terus aja, katanya nggak apa-apa, itu memang reaksi kamu begitu, katanya gitu. Terus ternyata memang saya juga ada mah juga gitu, ada batuk, tapi memang kemarin tuh lagi batuk tuh memang lagi parahnya gitu. Ya udah, jadi tapi tetap aja saya disuruh minum, ya minum aja pokoknya terus. Habis itu ya udah, kira-kira udah sebulan, udah lumayan gitu batuk saya. Udah terus saya juga nggak minum lagi. Mah juga udah agak lumayan gitu. Jadi udah saya bilang, ini buang obatnya itu seplastik itu, udah saya nggak mau minum lagi deh, saya bilang gitu. Ya udah, saya nggak minum obat terus sampai sekarang saya minum ginseng aja. Udah 2 tahun. Dia ada free gift, saya bilang, lu ambil 10 kaleng ya. Ada free gift nih. Saya nggak mau, saya mau ambil 30 kaleng gitu. Hah? Lu kan baru coba, baru 2 kaleng mau hajar ke 30 kaleng, dia yang mau ambil, saya takut. Loh, bener nih gue bilang. Pertama kali yang ambil dia 30 kaleng, langsung 30 kaleng. Saya tanya, kamu bener ini 30 kaleng? Iya, dia bilang. Kedua kalinya langsung 50 kaleng. Langsung. Saya bilang, buat apa? Buat minum sendiri. Oh, hebat. Buat minum sendiri. Kan sekarang hasilnya Udah bagus. sudah bagus. Bagus sekali ya. Ya, ya, ai, aku, ya rajin-rajin minum ya.